Kardom don marli. Puthot neli nanglitum athengno vang-iklo. Kevang nangkok alamthe nanglitum sitame chini-iklo. Non het jong alam ke alam aphuthaksi neli kaningje kangtung, ethe theni vat sitame. Lasi non het jong kedamtang niphai 22 arni, ilitum angjir mate kethitang, itum abongso karlitang, late Sumila Ronghangpi aphan roha along alam ke aphuthaklo. Si ilitum angjir aphan langplot pensi alangphan cholangrem lang. Lapen ke alangphan kerosene dung pensi me kaidutlo. La-an pin itum aphan nanglangplot pen alangtum lason keklem kehai ke matha un-e. Lasi non ta mathadamde la ining supung lang. Alangli banghini atum, hala culprits banghini, neli lam offensive language mate offensive words neli pudetpo. Hala phak Johnny atum lapen methan alut Johnny atum jongsi thithetik pulote ning sam un-e. Lasi neli pudamji pu abangke Karbi Anglong arat do-an atum sitame thurnon, vangnon, nangse angtong nangchipidunnon. Nanglitum doklibri non. Nanghem vangvang pen nangno along nangpu nangset an an ke kosonlo. Ilitum angjir kalima la. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Ante hala itum angjir kalima. Nangli along ta Karbi avi si dolo, neli along ta Karbi avi si dolo. Lasi itum avi lo bo. Lasi nanglitum la ajak pudam lote itum along Karbi Anglong along la celebrities pu kachekrong atum he. Celebrities lo pulote nanglitum kopilo? Monit kalima. Nanglitum ta Karbi amonit lo bo. Lasi nanglitum sitame laso aphuthak ke nangse angtong chipidun nangji. Lapen itum akachinghon mate itum karlitang Sumila Ronghangpi aphan, itum abongso aphan justice palongji aphansi itum bor-ipi nangji. Lapen justice longle tik ke itum sang nangne, dojoi nangne, cheroktok nangji. Lapen ke alamthe kaita paklangdunver nangji. Lasi neli kadokave korte ingjir lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame choningrilo. Nanglitum vang-iknon. Lapen chingrum lonang, chingrum pen le chesong lonang. Ilitum aphan justice longle tik ke, ilitum justice longle tik ke, ilitum sang nangne, dojoi nangne, ilitum cheroktok nangji. Lapen chesong bom nang justice longle tik ke. Athe justice longle pulote ilitum abongso karlitang Sumila Ronghangpi akarjong ta aning sam un-elo. Lasi anuttin bangphu bangphi sitame nangkengkam nangchejor ra lapen ke laso aphuthak lam nanglitum sitame paklangdun-iknon. Lapen kosonsi justice kelong nangji ma, laso aphuthak nanglitum matha parsi-iknon. Lasi non pu apor ke dojoi kechokchelo. La dojoi atum lo pulote nanglitum ke Karbi kalilo. Neli ke nangpudaklo dei. Nangpu-oidetlo. Lasi non anta laso alam ke ladak ho, ning si lutchok. Ning dunopik an. Lasi nanglitum aphan nangchoro pulo, nangchoningrilo. Nanglitum vang-iknon lapen ke laso aphuthak nangchesongdunnon. Lapen ke dak organization alam chevan nangne, party alam chevan nangne. Nanglitum laso party, nanglitum laso organization pu alam dak chevan nangne. Ilitum Karbi lo, khei isi lo pu chematha pen le nanglitum vang-iknon, nangbar-iknon lapen ke ilitum laso aphuthak chesongpon lonang, justice longle tik ke. Si pini alamthe ke lapu-an lo.